Ba kơ ƀing ană kâo rai huĭ pơ park anai. Pơ công viên. Kâo mơsăk hrăp anih gŭ, anih gŭ ñu ƀăt anai ƀiă ñu mơak ƀiă. Pơ anai anŭn jĕ mơ̆n, jăm sang mơi mơ̆n. Kăl 5 mơnit. Rai anih anŭn công viên anŭn huĭ pah prăk ôh. Tơ rai thông đơi ñu. Rai ƀăt yua huĭ hơget. Hăt yua wah, yua wah, yua wah anai ta hmâo wĕ mơ̆n, ta dưi wah, ta ƀu hmâo wĕ, ta wah ƀing công an mă lăng. Ta blơi anŭn, ta blơi wĕ ñu pơ chợ prŏng, pơ Walmart, ñu ngă ta sa thŭn 20 dơm anŭn ta, sa thŭn ta wah ta. Ta wah pơkơ djă pă mơ̆n dưi soh yơh. 20 dơm prăk đơi. Kŏn hmâo blơi ôh. Yua anŭn wĕ kâo thŭn hlâo gao han yơh, anŭn kâo ka blơi lĕ. Ta thông huĭ pah prăk ôh công viên. Djăp anih công viên yơh. Công viên anŭn ñu pah prăk phara ƀiă ta ñu ngă. Anai công viên anŭn ta dŏ mơsăk gah kĕč. Rai huĭ pơ anai ta ƀăt huĭ pơ anai čang ñu hmâo angin ƀu ƀiă hiăp anŭn anai. Ta ƀăt yơh anŭn ñu hmâo angin ƀu ñu ak yơh. Anŭn lĕ pơ ƀing ta hŏ. Ta dŏ pơ mơsăk sa lăng phim. Anih gŭ, anih gŭ, anih gah kĕč mơ̆n lăng. Ta ƀăt yơh anai, hmâo hrơi, hrơi dŏ mơsăk, hrơi năm, hrơi tơjuh pơ ƀăt yơh thông yơh. Pơ čar ta Việt Nam anai, ta giao thông ta nao pơ thành phố lah. Pơ čar Mi anŭn tơlơi hơdip pơ čar Mi anŭn giao thông gah dlai. Giao thông gah dlai, yua wah kat anŭn đơ̆t ang. Ƀing lĕ giao thông thành phố anŭn hmâo mơ̆n. Giao thông ñu nhậu nhẹt, ngă chơi bời, ngă game, ngă hơget yơh, anŭn thông thành phố anŭn yơh. Anŭn ƀing lĕ anŭn chơi bời anŭn. Ngă gŭ game, ngă gŭ hơget yơh, djăp mơta yơh. Ta pơthâo anŭn lĕ ta. Anŭn thông thành phố. Ta giao thông ta čang ak, hmâo thoải mái. Tơlơi mĭn ta. Ta čang ak. Huĭ rơngot, huĭ hơget anŭn ta giao thông pơ gah dlai. Yua wah kat. Hmâo dŭk anai dŭk. Čang lơi djă, lơi djă yơh, djă anŭn, ñu ak yơh. Djă anai, thâo nui, djă anai, anih pơkŏn nao thâo nui mơ̆n djă. Anŭn kâo lĕ ƀing ta hŏ, čang ƀing ta lăk hŏ, anai kâo ba, amĭ kâo ƀăt yơh ƀiă. Amĭ kâo dŏ pơ mơsăk, anih gŭ, anih gŭ ñu, brơi ñu ƀăt yơh ƀiă, ñu ak ƀiă. Anai sang anai či ngă ƀơ̆ng huă hơget. Ta ngă gŭ sinh nhật hơget ta kơ thuê pơ anai yơh. Či mơnuih sat thuê sang anăn anai. Anăn anai ñu dôl ƀiă, prŏng ñu yap ƀiă yơh. Anai anŭn anih anŭn wah kat yơh, čang wah kat anŭn ƀăt ƀai tua anai anŭn wah tơ̆ng krah anŭn ƀiă. Djă anai kat anŭn lu lĕ. Ta wah ƀing mơnuih thâo wah anŭn wah djơ̆. Pơ anai anŭn huĭ djă pơ anai lu kơjâo. Ta rai hrơi dơ̆ng tơ mĭn anai kơjâo soh anai. Sang čă dlai pơdih hmâo mơ̆n. Ƀăt gah anŭn ta pĕt mơ̆ng grê anai. Čang ƀing ta lăk. Ñăm rai pơ anai ak mơ̆n ngă phit mơ̆n. Tơ pơ sang ak. Anai kơ čang wah dŏ anŭn yơh. Ta čang wah mơ̆ng anai tơ mĭn, mơ̆ng anai ta huĭ đel lĕ ta dlăm boh wah anai. Ta dŏ tơ̆ng krah tua anŭn, ta dlăm ñu taih ƀiă yơh. Tơ̆ng krah djă yơh. Ta dŏ mơ̆ng gah anai dlăm kơt hrĕ wah ta đăp mơ̆ng kơjâo anai. Dêh, čang ƀing ta lăk kat anai. Djă anai ñu brơi lui ôh. Kat ñĕ lu đơi lah, yua thâo ƀuh đơi lah. Kâo lăng ƀuh, kâo camera ƀu thâo ƀuh. Tơ mĭ pên khŏm anŭn ñu ngă ak yơh, bat yơh. Anai ñu git bat yơh, yua kơ jak đôč. Hăm, anai pĕt, anai pĕt. Tua anai mă ja prŏng ñu dŏ anai, ñu ngă anai yơh. Ƀuh ñu ngă kơsu kơ gŏ tơ̆n. Mă ja čan prŏng ñu dŏ anai ngŏ. Wah dŏ anai plơ, ƀơ̆ng grê anai plơ. Tơ̆k anai pơdih yơh. Pơdih ñu ngă anih wah mơ̆n. Tlâo pă tŏ hăng anih wah. Pơdih anih wah mơ̆n. Ja anai ñu brơi nuih ôh. Či ta nuih tlĕ anŭn huai đôč ta. Kơdâo mă hĭ dŏ hnăm ta anai pơdih. Ƀuh pô ñu, pô ñu laĭ ñu brơi ôh. Yua ja, ja hiam mơ̆n ñu brơi ta nuih. Ñu laĭ ja ngă kơtal biă ñu brơi nuih ôh. Mă bat yơh ha ja pơ rai mă ja pơdih. Kâo čơ pơ thung đa yơh, thung đa anŭn. Mă ta bat yơh ta ha ja pơ mă đa, thung đa yơh, kâo čơ pơ mơjăn ja ta ña pơ thung đa lĕ. Ja sĭ mơ̆ kâo, ta lah weh nao plơn. Ta ña pơ thung anai, ña prăp pơ đa anŭn. Ña tuh pơ đa. Thung anăp. Čoh pơ đa yơh. Đa mơsang anai lĕ. Tơlĕč ngŏ mơ̆ mă đa. Čoh đa mơ̆n ñu ñu ơ biă. Anŭn bat ñu hŏ. Dah ƀing ta bat yơh pô phak kơ prăp pơ ja ƀing ană ta ñum anŭn. Ha ja mơ̆ nao pơ sang čơ hmâo nao. Čoh pơ plon teh anŭn. Ê, wa, yŏk anai, anai. Anai yơh tơlơi hơdip pơ čar Mi. Mơ̆n mă bruă mơ̆ng hrơi sa truh hrơi rơma anŭn hrơi năm ƀơi ba ƀing čơđai yơh thung, pơ công viên anai yơh. Công viên anai anŭn hmâo pah prăk, mŭt đơ djăp anih yơh. Mă lĕ anih công viên pô kơ tlĕ kơ tlô mơ̆n čĕ sak mơ̆n nao hmâo đơi soh đơi. Tơl pah prăk anŭn, pah prăk anŭn nao anŭn, ƀu anăm pah hơl lĕ. Anih ñu anăm pah prăk, anih ñu phara, anih anăm pah prăk. Anih anai anŭn anih ñu čang bat, tập thể dục, ta đĕ, hăn anih tơ̆ng wak mơ̆n, anih jum dar pơdih. Ñu čang hmâo sức khỏe biă mơ̆n. Ta dŏ pim sa kơ ta anih gŭ, anih gŭ ñu ruă kŏ mơ̆n. Mă jăn djă anŭn ta rai pơ anih anŭn ñu hmâo kơyâo yơh, ñu u yơh, ta bat yơh. Mă jăn, ñu ngă ăt ăt biă mơ̆n, ñu ngă pơđao biă ta bat anŭn anih anŭn ñu hmâo kơyâo ôh. Ñu hmâo lu anih mơ̆n. Anŭn čang laĭ pơ ƀing ta. Anai anŭn tlam anai anŭn anai ñu hmâo nuih ôh biă đơ̆n nuih rai. Ñu kơ ba ƀing ană ba ơ rai hui pơ anai. Hui dua wang mông glep sang yơh. Anŭn anih kơ pah mơ̆ blŏk anai yơh. Ñu tuh čuah anai, anih anŭn Ñu ngă anŭn xi măng kơsu. Čang ƀuh hmei ruă, anai anŭn ñu ngă tuh čuah anai. Pah blŏk ñu. Huĭ đôč anăm čĕ kơ čuah ôh, djơ̆ ôh kŏ hơget, anăm čuah wơ̆ng ƀŭk gơñ. I could get it. What are you talking about? What are you Bonnie, I said don't do that. I said don't do that. That was the most Girl, don't go. Păt nao pơ amĭ dơ̆ng, nao kuai amĭ dơ̆ng. Ƀing čơđai ñu lah, pah hmei blŏk ngă huĭ pơ anai tŏ mơ̆n. Anai ngă ƀing čơđai huĭ anai. Tơm tha, tơm gĕt, đa huĭ anai mơ̆n. Anai ñu tuh anŭn kơyâo anai, kơyâo anai ñu kuă lĕ. Kuă lĕ jơ̆ng lĕ anŭn, anŭn ngă lĕ tơƀôt anai anai. Ñu čang ƀuh huai ruă. Anŭn kơ yot ñu anai huai anŭn yơh. Ƀing Mi anŭn ñu dŏ lĕ gah djă, ñu hăng nao pô ñu, ta anai čang gah u. Ta dŏ gah ơl, yơh ta yơh Mi anŭn dŏ gah djă yơh. Tơlơi ñu tha, ñu anai ñu dŏ gah djă, ñu čang tha ƀiă anŭn. Tơlơi ñu tơlơi đơi ñu. Tơl gơ̆ rơ̆k. Tơl ƀing Mi anŭn ñu tơlơi ƀing ñu dŏ lĕ gah djă, ñu ƀu lĕ tơlơi ñu čang tha ƀiă, tơlơi tha đơi. Dŏ lĕ gah djă, Jrai dŏ gah u, sem nao ơl.